Baya mandangar urang di langgar sana kahilangan, nyambat sapida guru jar. Iyakah ngini-ngini platnya, tulisannya ngini-ngini, ada tulisan manis bagamat di sapida motor ulun tu. Bujuran, sampai wahini kada pacul tulisannya, manis bagamat. Stiker batulisan kaya itu, manis bagamat. Iya ai, jar ulun, ampun ulun ngitu. Bah, jajaka tahu kami pangop malingnya sudah, jar. Tapi sudah hilang malingnya, nyasal buhannya. Tapi ulun sudah lapor kepada kepolisian. Kepolisian menyisir jalan dalam. Akhirnya tatamu. Tatamu maling itu sempat naik ke rumah orang, minta minum banyu kopi, kalaparan dibari makani buhannya. Maling tadi, kanyang maling, hanyar inya bulik. Bapadah lawan nang ampun rumah, "Tolong sapida motor Mio ini kami umpat manitip, esok kami maambil, kami handak bulikan dulu maubati kawan kami neh." Bulikan malingnya malam itu. Malingnya bulik, polisi datang. "Napa," jar polisi, "maka bakarumbung?" "Ada orang kecelakaan, Pak ai," jar. "Mana kendaraannya?" jar polisi. "Itihinya ampun ulun." Langsung, "Itu maling tadi," jar polisi. "Tahu kah?" "Uma," jar buhannya, "maka makan di rumahku maling nih." "Uma, manyasal banar pian tuan rumah, manyasal. Jaka aku tahu," jar, "pada maling kubuat dalam karung hudah," jar. Bamamai tuan rumah. Uma, akhirnya dapat jam 12 malam, tepat sapida motor ulun kembali ke tangan ulun dalam keadaan cacat sedikit. Karena malingnya rabah, sampai dipadahkan rabahnya tu sebelah kiri sini balubang. Balubang maling tu. Laju jar buhannya inya mambawa. Cuma inya kada tahu pada jembatan tu rakai. Jembatan Ulin rakai, dikiranya baik, inya laju pas tarabang. Ya, nang ini karena tahantup batu, tahantup aspal, baluang. Setengah bulan kaja imbah nyuntan tu mati malingnya. Mati. Itu gara-gara tacuntan sapida motor tuan guru. Hati-hati pian. اللهم صل على سيدنا محمد. نستفتح الجلسة مثل ما نواه أهلنا وأسلافنا ورجالنا وشيوخنا الصالحون، ومثل ما نواه قطب هذا الزمان، مثل ما نواه شيخنا مربي روحنا، فضيلة الأستاذ أبو فاطمة الحاج منور بن أحمد غزالي البنجري، على هذه النية ولكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام، جميع الأولياء والعلماء، الشهداء والصلحاء، مشايخنا ومعلمينا، آبائنا وأمهاتنا، أجدادنا، جداتنا، لمن له حق علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم في الجنة، يعيد علينا وعلى ذريتنا من أسرارهم، أنوارهم، وعلومهم، بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة، بسر النبي وآل النبي، وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada subuh hari ini dikumpulkan oleh Allah di dalam ini masjid untuk melakukan kefarduan kita berupa salat subuh yang dijalankan dengan berjamaah, dan kita menambah menggunakan waktu yang diberikan Allah kepada kita dengan duduk sebentar di majelis ilmu, dengan harapan apa yang disabdakan Nabi kepada Ibnu Mas'ud itu pun bisa kita dapatkan. Sebagaimana Nabi berucap, "Ya ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin." Wahai Ibnu Mas'ud, duduknya engkau di majlis ilmu satumat, kada manjapai pulpen, kada manulis satu huruf pun, itu lebih baik gasan ikam daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Nah, mudah-mudahan kita barataan dapat pahala itu. Hadirin sekalian, salawat beriring salam selalu tercurah terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Pada subuh hari ini, sebagaimana kebiasaan ulun setiap mengisi kuliah subuh di sini, khususan ulun membacakan kalam Sayyidil Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi yang berisi perkataan beliau, nasihat-nasihat gasan kita sabarataan. Karena kita ini hidup perlu dinasihati, perlu dipadahi. Dan orang nang mamadahi kita itu berarti orang itu cinta lawan kita. Man ahabbaka nasahaka. Orang nang mencintai engkau, yaitu orang yang memberi nasihat kepada engkau. Jangan tapaling. Bila orang madahi, padahkan sarik lawan saurang. Nah, ada mau, itu nafsu bawaannya. Itu namanya al-kibir, batrul haq, menolak kebenaran. Jadi kita-kita sebagai orang Islam nang baik, dipadahi oleh siapapun, kita siap menerima. Sekalipun papadah itu menyakitkan. Memang itulah obat. Obat tu biasanya pahit, padih. Saurang ni luka, dikasai pakai madu. Padih kada? Suah lah pian luka dikasai pakai madu? Luka, luka nah tabulalak lukanya ni nah. Pian kasai pakai madu, uma ai, kada kisah inya nah. Tapi lakas rampit. Lakas rampit, sakit tapi maampihakan. Itulah nasihat. Awal-awalnya kita dapat nasihat, sakit. Tapi nasihat itulah nang membuat kita menjadi bujur. Nah, kaya itu. Jadi kita nih saling mengingatkan lah dalam hidup nih. Jadi orang lain tasalah, kita maingati. Kita nang tasalah, urang pulang maingati kita. Watawasau bil haq, saling mewasiati di dalam kebenaran. Itu pang kita nih sudah betulung-tulungan di dalam kebenaran. Sama jadi imam tadi kan, ada nang manulungi di belakang. Jaka tidak, mana bahaya. Kada lagi nyambat urang nang layau, saurang nang tarasai layau. Ini camuh banar ini nih. Menyambat-nyambat dalam caramah pas saurang nang talayaunya, ya ini hukum karma berlaku nih. Kada lagi urang lain tarasai layau maca sabihis, saurang tarasai layau, la ilaha illallah. Kanapa kah maka layau nih? Mungkin efek apa kah tu lah, tahu jua nih, mata pina kalut. Ya maklum lah manusia, al-insan mahallul khata wan nisyan. Manusia tu tempatnya tasalah, tempatnya kada ingat. Ya wajar lah, munnya ingat-ingat tarus, talalu harat. Sesekali lah jar Allah Ta'ala ikam disalahakan, supaya ikam kada sombong. Mun ikam ingat tarus, kena ikam marasa harat pada urang. Kisah ikam ja nang pambanyaknya hapalan. Ya, kenyataannya baca sabihis ja ikam layau. Nah, itu kan nasihat dari Allah Ta'ala ngarannya. Nasihat. Ya, aman aja. Cuma untungnya tu dapat mancarii kaya itu nah, hujung ka hujungnya dapat. Jaka kada dapat, pas baganti ayat atau ruku, tidak. Pilihannya antara dua aja. Tuhuk mancarii. Ya untung jua lah dapat sabihis nang layau. Jakanya kuliah tapuntal-puntal makin nyai bari supan. A'bud ya a'bud, a'bud, a'bud. A'bud tarus tabulik, a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Tuhuk dah berapa kali a'bud mencari kada tahaba jua. Sahuti urang di belakang, lakum mamai jar, hanyar ingat. Lakum dinukum waliyadin. Jaka tidak makin nyai bari supan itu. Ih, ayo ha, kada apa-apa. Ditesnya sudah nah, kada lagi nyambat urang. Saurang nang kana tes sudah hulu. Iya, iya. Bari supan banar. Nah, Habib Ali banyak memberikan nasihat. Di hari-hari kemarin ulun menjelaskan di tempat-tempat yang lain, satu, nasihat Habib Ali menyuruh kita takwa kepada Allah. Dua, menyuruh kita bujur-bujur menuntut ilmu. Tiga, beliau memberikan pencerahan terhadap ilmu, bagaimana nyamannya urang beisi ilmu. Dengan ilmu, kata beliau, hatimu bercahaya. Dengan ilmu, kata beliau, engkau menjadi hamba yang luar biasa. Dengan ilmu, kata beliau, engkau mengetahui hak-hak Allah Ta'ala. Itu dijelaskan panjang lebar oleh beliau. Nah, hari ini di sini kita menyambung kalamnya Habib Ali. Qala al-muallif radhiyallahu an, wa in syi'tumu an tahfadhu ma alimtumu, fadzalika fi takriri darsin wa tardadi. Habib Ali ini terkenal bila memberi nasihat kaya bersajak. Jadi model syair, syair, syair kaya itu. Itu hebatnya Habib Ali. Bapapadahan tapi kaya bersajak. Model kaya kita madihin. Model madihin kaya itu nah. Cuma isinya nasihat. Jika hendak mengingat apa yang telah kalian pelajari, maka lakukanlah dengan rutin dan berulang kali. Jadi jar Habib Ali, mun ikam handak ingat pelajaran nang sudah ikam pelajari, rancakilah mambulik-buliki. Lancar kaji karena diulang. Karena rancak maulang, lalu lancar. Lalu barikit hafalan itu. Jar Said Muhammad Al-Maliki, "Sabatul ilmi bil mudzakarah, wa barakatuhu bil khidmah, wa naf'uhu biridhas syaikh," kata beliau. Said Muhammad Al-Maliki mengatakan, "Sabatul ilmi bil mudzakarah." Ingatnya ilmu, barikitnya ilmu dengan cara mudzakarah, berulang-ulang maingat. Kita ni dapat pelajaran, kita buliki, kita buliki, kita buliki. Itu sabat, kata beliau. Sabat tu bahasa Arab barikit. Bahasa kita sabat tagah. Sabat ngarannya. Tagah, sabat. Sabat, sabatul ilim, barikit ilmu apabila kita hakun mambulik-buliki. Buliki, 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 mau tu barikit. Orang bahari itu katuju mutalaah. Handak guring, sawat mutalaah kitab dulu. Bangun guring, imbah sumbahyang subuh nang kaya ini, nah, baca kitab dulu orang. Jadi pelajaran-pelajaran tu barikit. Bujur-bujur barikit, nah, anu, kabanyakan ilmu tu di luar kepala andakannya. Sama guru aja, ulun gin ilmu di luar kepala aja. Kada ingat lalu-lalu tu pang. Di luar kepala jua andakannya. Al-ilmu fis sudur, betul urang lah. Al-ilmu fis sudur, la fis sutur. Ilmu tu andakannya di dalam dada, bukan di dalam buku. Jadi beturang jadi satu sudah. Karena rancak maulang-ulang, nahap ampun urang. Nah, kaya itu. Kita bisa jua nang kaya itu. Ulang-ulangi pelajaran supaya lakas barikit. Lalu kata Said Muhammad Al-Maliki, "Wa barakatuhu bil khidmah." Berkahnya ilmu bisa didapat dengan cara berkhadam kepada guru. Bakhadam lawan guru itu handak mamutiki berkat ilmu. Banyak orang-orang sukses nang menjadi sukses di bidang apapun, latar belakang mereka membantu urusan paguruan, bakhadam. Nah, ini penting digawi nih. Mau begawi apapun kita bila bakhadam wan paguruan, ilmu kita beberkah. Itulah nang banyak maulah anak-anak murid nang sekolah-sekolah di pondok jadi urang sukses. Kenapa? Karena lagi di pondok inya bakhadam lawan paguruan. Bakhadam lawan paguruan pian. Apa guru ja artinya bahadam? Bahadam itu mambantu maringanakan pekerjaan paguruan. Jaka misalnya kita jadi tukang bawa sandal guru, tu bakhadam ngarannya. Karena sandal paguruan itu mun kada diamanakan, kena ada nang macam-macam. Apalagi sandal gurunya larang, bisa ada nang nyuntan. Nah, berkah jar, berkah dapat sandal tuan guru. Tu ulun dikirimi buhannya Jumat tadi, masjid manakah? Pengumuman, jar. Kepada yang merasa membawa sandal merek anu, merek anu, warnanya anu, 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 mohon dikembalikan ke masjid karena itu sandal khotib. Bujuran tu minggu tadi kejadiannya, di mana ja ulun nang ini, buhannya mangirimi rekaman, rekaman panitia pengumuman di masjid. Bapala ja ulun manusia nang mancuntan nih. Nah, ini jadi tugas jua gasan panitia masjid. Kalau bisa, petugas-petugas masjid itu dilainakan ruangannya. Jadi misalnya spesial nih, petugas masjid masuknya jalan anu, sandal di anu, sudah ada nang maaturakan. Itu aturannya nih kada di mana urang umum naik, si hatib situ jua naik. Lalu bawa buhannya sandal. Apa? Ambil yang baik, jar hatib, tinggal yang buruk. Ampun hatib hanyar. Apa ada lu bawa buhannya ai. Bulik hanyunyung, hanyunyung bacari sandal. Kasian hatib. Ada aja kajadian rupanya lah, kada lagi nang ujaran, dasar bujur kajadian sandal hatib bawa urang. Tu bisa jara sidin mahutbah situ. Ada-ada aja gawian. Nah, sandal paguruan diamanakan. Kaya itu tuh. Ulun bahari, bahari lagi hanyar-hanyar turun ke medan dakwah. Sepeda motor bahari, pakai Mio Sporty 2009. Kemana-mana pakai Mio tu aja, sampai Mio tu cuntan maling. Bujuran tu pian. Sepeda motor ulun tu dicuntan maling, tapi alhamdulillah maling hakun mambulikakan. An, tu perlu dikaji ilmunya tu. 3 jam aja sepeda motor ulun hilang. 3 jam. Hilangnya pas parahatan ulun taraweh. Witir, witir rakaat yang terakhir. Nang satu rakaat tuh. Pas bakunut, eh, belum bakunut. Pas anu bangun daripada ruku', ngung ja babunyi sapida motor. Dalam hati bagaritik, asa sapida motorku ngintu. Manusia, manusia. Mahir pakaian saurang marasa ai. Bunyinya tu asa ampunku ngintu nah. Jadi kada ai. Ah, kada loko. Anu, urang bulik badahulu aja kalo ko, ah, lako sakit parut kah apa kah. Kada ai, sampai tuntung salam, bawirid, baca doa, basalaman, bakuliling. Jam 9, setengah 9 ari, jam 9 ari lah tuntung basalaman. Sakali bulikan, kulih, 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 kulih. Kadada sapida. Nah, jahat camuh am ngini. Kadada lalu sapida, sapida sabubuting dada lagi. Berarti jar ulun mani panitia nang bakunyung tadi tu, ya tu sapida ulun berarti tu. Nah am jar panitia, apa gigir ai lagi, sapida guru cuntan maling, sapida guru cuntan maling. Uma ulun ya Allah, bulik diantar panitia ka rumah. Kada kawa ai, ngarannya hilang. Carii, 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 kada dapat. Dicari tarus kada dapat. Akhirnya baya sudah jam 10 atau jam setengah 11 malam, ada urang nelpon, "Guru, pian kahilangan sapida kah, Guru?" jar. "Hiih," jar ulun. Hanyar am imbah malingnya rabah di halaman rumah kami, jar. Malingnya rabah. Jadi pang jar ulun, sapidanya ada lah di wadah pian? Hanyar am kawannya mambawa pulang, jar. Nah, jar ulun, iya pulang. Parak dah dapat nih, timbul kada dapat pulang. Nah, ternyata maling itu rabah, rabah kurang lebih 1 kilometer dari rumah ulun. Rabahnya maling itu. Rabah, cuma maling rabah, nang rabah ini dibawa oleh kawannya. Jadi kawannya masih kuat, kawannya membawa sapida tu minta bantu lawan urang kampung. Jarnya sapida kawanku ngini, urang kampung percaya karena kada pinandu lawan sapida ulun. Baya mandangar urang di langgar sana kahilangan nyambat sapida guru jar. Iyakah ngini-ngini platnya, tulisannya ngini-ngini, ada tulisan manis bagamat di sapida motor ulun tu. Bujuran, sampai wahini kada pacul tulisannya, manis bagamat. Stiker batulisan kaya itu, manis bagamat. Iya ai jar ulun, ampun ulun ngitu, bah jajaka tahu kami pangop malingnya sudah jar. Tapi sudah hilang malingnya, nyasal buhannya. Tapi ulun sudah lapor kepada kepolisian. Kepolisian menyisir jalan dalam. Akhirnya tatamu. Tatamu maling itu sempat naik ke rumah orang, minta minum banyu kopi, kalaparan dibari makani buhannya. Maling tadi, kanyang maling, hanyar inya bulik. Bapadah lawan nang ampun rumah, tolong sapida motor Mio ini kami umpat manitip, esok kami maambil, kami handak bulikan dulu maubati kawan kami nih. Bulikan malingnya malam itu. Malingnya bulik, polisi datang. Napa jar polisi maka bakarumbung, ada orang kecelakaan pa ai jar. Mana kendaraannya jar polisi. Itihinya ampun ulun. Langsung, itu maling tadi jar polisi, tahu kah? Uma jar buhannya, maka makan di rumahku maling nih. Uma, manyasal banar pian tuan rumah, manyasal. Jaka aku tahu jar pada maling kubuat dalam karung hudah jar. Bamamai tuan rumah. Uma, akhirnya dapat jam 12 malam, tepat sapida motor ulun kembali ke tangan ulun dalam keadaan cacat sedikit. Karena malingnya rabah, sampai dipadahkan rabahnya tu sebelah kiri sini balubang. Balubang maling tu. Laju jar buhannya inya membawa. Cuma inya kada tahu pada jembatan tu rakai. Jembatan ulin rakai, dikiranya baik, inya laju pas tarabang. Ya nang ini karena tahantup batu, tahantup aspal, baluang. Setengah bulan kajah imbah nyuntan tu mati malingnya. Mati. Itu gara-gara tacuntan sapida motor tuan guru. Hati-hati pian. Hati-hati. Mun tacuntan sandal bisa bangkak batis. Itu, ya Allah, itu tuh luar biasa lah. Pengalaman bahari pian. Nah, zaman-zaman ulun kaya kaitu, itu tuh apa, sandal ulun beceramah tuh kadada nang pardulinya, ulun tulak-tulak sorangan. Orang kampung kada mengerti urusan artinya memuliakan orang alim tu kada mengerti. Tulak ka situ kamari. Sandal ni kada tahu ai. Pernah pengalaman saat turun daripada bacaramah, sandal kita liir. Ngerti lah liir? Lincar. Kanapa maka lincar? Sakali diitihi bakas upur ditumpahi buhannya. Upur, upur, masak upurnya, kan buhannya handak mangurangi banyunya, ditumpahnya, inya kada tahu pada sandal guru. Ulun mamasang, uma, maka lincar sandal. Kan bahari tu, bulik paksa manyikat. Kan kasian lagi ya, bahari, pengalaman bahari. Nah, kita handak bahadam wan tuan guru misalnya, mambawa sandal sidin, bagus. Bahkan sandal tuan guru, insya Allah lebih mulia daripada kupiahnya. Kenapa? Karena kupiah tu cuma badiam di kepala. Sedangkan sandal berat tanggungannya. Mulai kapala sampai batis nang manyandang sandal. Berapa puluh kilo awak tuan guru, sandal manyandang barataan. Maka saikungan awak tuan guru disandang oleh sandal. Maka sandalnya itu beberkah banar. Nah, kaitu kami bahari di pondok. Jadi, bila sudah guru tu datang, kami barabut handak mambujurakan sandal paguruan. Niatnya cuma sabuting, supaya ilmu beberkat. Ngalih cari berkat ilmu tu, pian. Karena ilmu agama ni ukurannya bukan karena kapintaran. Ilmu agama tu ukurannya karena adab. Karena adab dan penghormatan kita lawan paguruan. Termasuk bakhadam tadi. Biar bungul, ilmunya bisa beberkat. Biar pintar, mun kada baadab wan paguruan, bungul jua akhirnya. Han, kaya itu. Ini penting kita bakhadam wan paguruan tu penting banar. Ma bakhadam tu kada usah sama, mun sama kada rami. Jadi saikung maurusi sandal, saikung maurusi sound system, saikung tukang ampari hambal, tukang sapui hambal, tukang berisi majelis, kan kaya itu. Itu orang bakhadam. Ini bahadam barataan handak mambawa sandal, yang tapahual tu. Tapahual wan tuan guru. Ada ja nang bahadam, bahadam jadi anu, manajer tuan guru jar. Jadi manajer tuan guru. Bagus jadi manajer, membantu sidin supaya sidin kada lapah maanu jadwal. Tapi nang lillah, nang karena Allah. Jangan jadi manajer handak mambalantik. Kada boleh itu, haram. Paguruan dibalantik kaya apa? Paguruan dibalantiknya. Kawa kah jar minta jadwal guru jar. Kawa, kawa. Tapi ingatilah, guru tu munnya bailang haja paling kada 5 juta pian mambarii. Itu. Inya 5 juta tu gurunya unjukinya 3 juta, inya 2 juta nagok. Dibalantiknya. Nya guru kada tahu pada bari urang 5 juta. Urang maunjuk duit taka inya. Nah, gitu, hati-hati pian. Banyak manajer-manajer nang culas. Banyak. Jadi pian handak bahadiah, unjuk wan gurunya langsung. Ada pati nang repot. Ini diunjuk ka manajer pas, ditilapnya duitnya. Banyak haja nang kaya itu tu. Iih, anu, diulahnya gawian. Banyak banar kaya itulah. Paguruan diculasi. Kasian ngaran guru tercoreng di masyarakat. Guru si anu tu jurang kaini, kaini, kaini urangnya. Bah, jurang kada bagus am. Tahu pada gawian anak murid nang culas kaya itu. Guru tapitnah gara-gara anak murid. Nah, makanya ulun sampai wahini kadada bisi manajer. Kadada, kalau pang ada bisi manajemen, manajemen Guru Yanur Kalua, kadada. Kadada. Amunnya nang apa, nang sekedar maurusakan jadwal, nah itu bisa haja. Tapi bukan manajer resmi, manajer ilegal. Manajer ilegal aja, cuma sekedar mambantuakan tertib jadwal guru supaya nyaman. Kadada nah istilah nang mambalantik, nang kaya urang badagang, kadada. Nah, itu bubungulan ngarannya. Nang mambalantik tu bubungulan. Paguruan dijual-jual, bari supan banar pian. Naudzubillahi min dzalik lah. Udah, kembali ke kisah tadi. Jadi jar Habib Ali, bila handak ingat masalah ilmu, rancaki maulang-ulang, rancaki maulang-ulang sudah, pasti ingat pian dengan ilmu-ilmu tersebut. Wa iyyakumu min suhbatid diddi innani ra'aitu fasadal mar'i suhbata addadi. Hati-hatilah dalam bersahabat dengan mereka yang bertentangan faham. Aku telah saksikan hancurnya seseorang akibat bergaul dengan yang berbeda paham. Nah, Habib Ali melanjutkan, imbah kita disemangati untuk menuntut ilmu, hati-hati jar sidin, mun handak bakawan, pilih-pilih. Jangan bakawan lawan urang nang kada sepaham dengan kita, khususon di dalam masalah i'tiqad, masalah keyakinan. Jangan takawan lawan urang nang kada sapaham, karena ikam bisa hancur, jar sidin. Ini Habib Ali. Habib Ali ini saking kada hakunnya takawan orang nang babida paham, abah sidin bahari mendidik lawan Habib Ali waktu di Mekah. Nya abahnya Habib Ali ini kan diam di Mekah bahari. Waktu di Mekah Habib Ali disuruh manuntii ke situ, sudah di Mekah Habib Ali tu bajalan salangkah pun kada dibariakan, kecuali dibimbing langsung oleh abah sidin. Kanapa maka kaya kaitu? Karena di Mekah ini bon orangnya. Mazhab nang ampat ada di Mekah. Tarekat-tarekat yang masyhur di dunia ada di Mekah. Nang kada masyhur pun ada di Mekah. Bon, komplit manusianya. Supaya Habib Ali ini jangan toleh kanan, toleh kiri, muka belakang, tetap lurus bejalan di tarekat padatuan saurang, maka dibimbing tiap kali, tiap waktu diirit oleh abah sidin. Sampai bejamaah ke masjid pun dibimbing, sakira-kira kada tasalah. Nuntut ilmu diirit supaya kada tabuati guru nang salah. Amun pian tabuati nuntut ilmu guru nang salah, ya nang bulik ka kampung behual tu. Behual bulik ka kampung. Urang di kampung bawirit, nya ada protes. Siapa aja malajari bawirit nyaring-nyaring. Siapa malajari bawirit bejamaah, diprotesnya. Protes tarus. Banyak tu nang kaya itu. Datang ka kampung malihat urang bamaulitan, amuk. Siapa aja malajari bamaulitan. Nihat urang bacatuk tarbang, sarik. Sarik nihat urang bacatuk tarbang, haram jar. Alat musik tu haram. Awak mutar ha lagu dangdut di rumah. Haram-haram, alang-alang bisi hukum. Haram jar, tarbang haram. Uma, langsung haja madahkan haram. Bahual lawan urang kampung karena inya salah babuat dalam manuntut ilmu, salah maambil guru. Akhirnya kaya itu kajadiannya. Makanya hati-hati pian lah. Silahkan pian sekolahkan anak, itu wajib pian nyekolahkan anak. Tapi ingat, sekolahan itu pian teliti, ini sekolahan, sekolahan apa. Kaluku tabuati Syiah, bahaya. Syiah mahalalkan mut'ah. Napa mut'ah? Kawin kontrak. Kutarima menikahi si anu binti si anu dengan mahar seanu selama 3 bulan. 3 bulan ja kawin. Imbah 3 bulan buangnya, mut'ah. Bolehlah dalam Islam nikah berjangka? Kada boleh. Islam kadada maajarkan nikah bawaktu tu, kadada. Bila sakali ijab kabul, wayah apa habisnya? Itu ai sudah. Habis jodoh, sarak. Habis umur, mati. Itu sudah rumusnya. Nah, kada kawa nang nikah mut'ah tu, kada kawa. Salah buati sekolahan, bahaya pian. Ya, nah, Abu Bakar tu hari-hari disambati tu. Buhan Syiah bisi wirid, bila kawa sahari manyambat Abu Bakar 10 kali, dapat pahala sekian-sekian ribu. Jadi sambatan buhannya Abu Bakar, Umar dilaknat, Abu Bakar, Umar bungul, Abu Bakar, Umar kapir. Itu ja sambatinya. Abu Bakar kapir, Umar kapir. Sahabat Nabi dicaci maki. Salah buati sakulahan, babahaya pian. Babahaya. Makanya hati-hati banar. Mun wadah kita tabuati Syiah tu jarang pang. Cuma bisa tabuati nang wow. Ini hati-hati nih. Tabuati wow. Urang bakunut subuh ja amuk inya. Sarah urang ai, handak bakunut kah, handak napa kah, asal jangan nang macam-macam ha. Bakunut, bakunut, doanya doa nang baik-baik jua kalo. Nah, kadada pang urang bakunut maca doa haul. Jakanya bakunut maca doa haul, nah parlu pang diprotes, maapa baca doa haul. Kalawasan jamaah, kasihan. Hati-hatilah tabuati sakulahan nang kada baik. Jadi jar Habib Ali, basahabat itu diperhatikan, karena banyak aku melihat orang-orang hancur gara-gara bakawan lawan urang nang kada sapamahaman. Hati-hati. Wayah ini Islam itu terpecah menjadi macam-macam. Bahkan sampai Nabi mamadahi kan 73 pecahnya di mendekati kiamat. Cuma satu jar Nabi nang bujur. Cuma satu nang bujur. Malihat dari sini pian, kita merasakan bujur kaya itu nah, merasakan bujur. Orang-orang Islam ini wayah ini terkotak-kotak. Apa tapisah-pisah orang Islam nih. Ini kaya ke ini, nang ini kaya ke ini, nang ini kaya ke ini. Bahkan kita sulit melihat kaum muslimin bersatu padu. Sulit. Bahasa Indonesia bersatu padu bagus pang. Mun bahasa besampuk padu. Bersatu padu tu ya besampuk padu bahasa Banjar. Kada baik kam. Rumah besampuk padu. Talalu parak padu kada baik. Bersatu padu ni jarang kita melihat wahini pian. Ampun maaf lah. Wahini majelis banyak. Banyak urang maulah majelis. Di sini ada majelis, di situ ada majelis, di sana ada majelis, di mana-mana ada majelis. Bagus dari segi lahiriahnya kita melihat. Tapi lihati, ternyata di lapangan banyak sesama majelis sikut-sikutan. Balain majelis bahual, balain majelis basasarikan, balain majelis kada barawaan. Banyak, banyak tuh nang kaya itu. Bah, mengeri pian malihat. Kada lagi nang urang bahual tuh gara-gara dunia, bahual gara-gara lain majelis. Han, guruku harat, gurumu kada. Nyata ai sarik urang. Urang mamuji paguruan, paguruan urang jangan ditinjak. Nang ini angkat paguruan saurang, tinjak paguruan urang. Apa kada amuk urang? Jar buhannya guru kami nang harat, guruku jarnya nang harat. Anak murid tu wajib memuliakan paguruan, wajib maangkat paguruan, tapi jangan sampai melecehkan, meremehkan orang lain. Nah, itu urang rumusnya. Nang ini angkat ampun saurang, tinjak urang. Apa kada bahual, baumuran. Batatai rumah balain majelis nah. Batatai rumah balain majelis, ya kada barawaan. Kada batataguran. Ngor saikung tulak, ngor saikung tulak. Rangot, rangot muha. Bulik majelis, rangot, rangot. Apa hasilnya tulak ka majelis? Hasil manuntut tu mana? Kaitukah guru malajari di majelis? Kaya kaitukah guru malajari di pangajian? Adakah tuan guru nang malajari, eh, buhannya, nang mana nang kada samajelis lawan kita, jangan dirawa. Uma, mun ada tuan guru kaitu, gurunya nang hantu ngarannya. Itu ibarat bahasa kasarnya, syaitan baikung. Napa mambawai urang lain bapacah balah, yo? Syaitan baikung ngarannya ngintu. Hen. Mun sawat ada nang kaya kaitu, tuan guru. Naudzubillahi min dzalik. Sampai di situ aja kita melihat pian ngalih banar, sama pada Islam. Sama pada menuntut ilmu agama. Tapi kanapa maka bapacah belah? Han, apalagi sampai takawan lawan urang nang lain paham, jelas dah tapakalahi, bujur-bujur takalahi tu pang. Asli takalahi. Ya nang masigit tu kada sawat sapal, ada pulang masigit hanyar baulah. Inya lain paham. Iya lo, lain paham. Tapi dalam kitab fikih dibenarkan aja lah nang balain paham untuk bebida masjid. Kada papa. Apa artinya tu, ibarat Jumatan ya tetap sah. Walaupun tapaimbai baparakan, baparakan. Kalaunya sama aja pahamnya, talalu parak kan bahaya. Ini balain paham ya wajar lah, madhabnya balain. Saurang kaya kaini, inya kaya kaitu, ayu ai kada papa. Yang penting jangan bakalahi. Ini bakalahi ja, mauk malihat pian, asli mauk malihat. Kada lagi urang bungul bakalahi, sama pada majelis bakalahi wahini. Kawa babangatan. Jangan, jangan kaya itulah, itihi dalam bakawan hati-hati banar pian mamilih kawan. Makanya jar lagu Nasida Ria bahari, dah kalo lagu Nasida Ria, janganlah bercermin, jangan bercermin di air keruh, karena tak mungkin engkau dapat melihat wajahmu. Jangan bacaramin di banyu karuh, kada kawa malihat jua lawan muha. Janganlah berteman dengan orang yang buruk tingkahnya, nanti kau terjerat oleh tali setan yang keparat. Jar Nasida Ria bahari. Ingatlah? Ya, ingat lagu Nasida Ria nang tahun 2000, jar kawannya bahari. Berarti 21 tahun yang lalu, 22 tahun nang lalu sudah. Tahun 2000, jar lagunya lah, tahun harapan yang penuh tantangan, jarnya. Dan mencemaskan, wahai pemuda dan para remaja, ayo siapkan dirimu, jar Nasida Ria. Itu tahun 2000 ngintu. 22 tahun nang lalu dah. Kada gagampangan. Hapal masih. Cuma sabihis tapuntal tadi kaya apa. Lagu Nasida Ria hapal sabihis tapuntal. Ayo apa kisahnya ngini. Camuh banar. Hati-hati bakawan pian, takawani urang kada baik, kita bisa terjerat oleh tali setan nang keparat. Hati-hati, gara-gara takawan lawan kawan nang kada baik. Makanya pilih-pilih, kawan tu bujur-bujur dipilih. Yang paling mempengaruhi kehidupan seseorang, kawan. Kuitan bahkan kadang-kadang pengaruhnya kalah, dapatnya kawan. Anak kita tu sekolah, kawannya banyak. Biar di rumah tabanyak lawan kita, tatap pengaruh kawan barikit di awaknya. Takawan lawan urang bisa barokok, cucubaan tu jua barokok. Itihi ha kakanakan kita tu. Iyolah, jar kakawanan, tes-tes dulu. Dirasai, aku kada bisa jar. Cobalah aku traktir nah sabiji roko badahulu. Nah, tukarakannya roko Sampurna. Roko nang paling hebat tu Sampurna. Sampurna tu kadada wadaan. Sampurna tadi pang. Nah, mun nang lain-lain masih kada sampurna, nang ini sampurna. Pokoknya roko paling harat, ya Sampurna. Sampurna tadi pang. Kan sempurna, tidak ada kekurangan. Sampurna ngarannya. Roko paling harat tu sudah. Cucubaan baroko, asa nyaman. Likit pulang, asa nyaman, pas jadi perokok sejati. Nah, ayo, gara-gara kawan kada? Gara-gara kawan. Kawan hari Ahad tulakan ka taman. Baangkut inya saikung lawan gandak nih. Ngarti lah gandak? Bahasa bungasnya wahini selingkuhan. Nah, anu, selingkuh itu indah, jar urang wahini, bungul banar. Nah, salingkuh, dipadahkan salingkuh, bahari bagandak jar urang tuha. Nyambat bagandak, salingkuh. Hari Ahad tulak ka taman, noh, bawa pacaran saikung sorang. Saurang kadada bisi pasangan. Carikan kah, jar kawan. Karna takawan, napa ada, timbang-timbang ka supan, lalu ai cariakan ha, jar. Nang mana potongan handak, jar. Oh my. Handak nang kaini kah, handak nang kaitu kah? Handak nang mangararangga kah, atau nang kaya apa kah potongan kah? Mangararangga, kararangga tu kan tatunggit sadikit anunya nih. Ulun nyambat kararangga, mana tasarah pian ai mamaham situ. Lebih harat daripada samut biasa lah, anu model kaya nang junggatannya tu nah, tajunggat kaya tu nah. Gitu, becungul banar kaytu. Ayu ai kawan ai ja cariakan ja. Ngarannya kawan bapacaran, napa ada awak lu umpat ai jua bapacaran. Noh, sama pada nang anu, ngong, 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 sapida mutur. Tulakan ka taman, dudukan jua, bararayuan jua di taman. Hen, gara-gara siapa yo mahuluakan? Gara-gara kawan. Nah, sampai nang bararayuan tu, noh, naik babica. Yang dunia hanya milik kita berdua. Mauk ja tukang bica, aku di mana maandak mun dunia ampun buhanmu badua. Gulung tukang bica, napa ada kasal sidin. Ampunmu haja kah jar sidin dunia badua, aku di mana maandak mun ampun buhanmu. Hon, urang rahat bararayuan kaya apa. Ngalih banar pian. Wahini harat marayu-rayu tu harat nomor satu. Lalaki ni rata-rata buaya. Harat, harat banar tu pian. Jadi waktu ulun di Balikpapan kan bailang ka panangkaran buaya tuh. Satu ja ulun manuntii padatuan. Nuntii padatuan, cucu nuntii padatuan, nah, mailangi padatuan. Nang kadua, anu, menyadarkan diri bahwa sesama buaya dilarang saling mendahului. Nang diilangi buaya, nang datang buaya jua. Ayo ai, kada papa ai. Buaya jua rupanya jar buhannya. Ih, sesama buaya bararanaian ai, jan pati nang saling mendahului. Rata-rata lakian ni buhaya, apanya pang rata-rata ai. Kisahnya ai maungut kaitu di banyu. Kisahnya mun sudah malihat mangsa, nungam jua. Itu fitrahnya manusia nang kaitu pian, fitrahnya sudah. Nabi Adam tu kan bahari di surga surangan aja. Surangan di surga. Kulilik, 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 kulilik di surga. Rupanya hawai. Hawai, ngerti lah hawai? Lain nang di Amerika tu lain. Hawai itu sunyi, sepi, sepi. Nah, itu hawai. Kada rami lalu dalam surga, rasanya ada nang kurang kaitu nah. Allah Ta'ala paham kondisi Nabi Adam. Guring Nabi Adam, dicabut sidin tulang rusuk subalah kiwa, sabilah. Dicabut tulang rusuk. Maka tulang rusuk tadi, faja'alahu Hawwa'a, maka Allah Ta'ala menjadikan tulang rusuk akan Siti Hawa. Dijadikan Siti Hawa. Tulang rusuk dijadikan Allah sebagai Siti Hawa. Nah, makanya rata-rata manusia itu tulang rusuknya di subalah kiri kurang pada nang di kanan. Rata-rata kaitu. Kamana layaunya sabutingnya? Ya, dijadiakan Tuhan pacang jadi bini kita. Di mana pun tulang rusuk berada, ka situlah Adam pacang bersama. Nya kada mau tapahurup, rarasukannya lain, bautnya ni, murnya kada mau masuk bilanya anu. Nya sudah ada tertentu nang mana ditakdirkan jadi bini kita, itulah tulang rusuk kita. Sabilah dicabut. Berarti guru ja mun urang babini ampat kayapa? Ampat bilah lah dicabut. Kada. Tatap ai sabilah, cuma tatak ampat nang sabilah tu. Ngitu ja ripot mamaham kayapa. Pertanyaan nang kada bermutu ngintu. Jangan dipikirakan mau ampat kah bini, mau 11, jangan bingung, tatap ai sabuting tulang rusuk ngintu. Cuma ditatak-tatak kaitu nah. Banyak tatakannya lalu jadi bini ai. Nah, banyak bisi bini. Nah, kaitu. Lalu Nabi Adam tabangun kan? Falammastaiqadha. Bangun Nabi Adam, wa ra'aha, malihat lawan Siti Hawa. Sakana ilaiha, membuat tenang perasaan Nabi Adam. Damai batin tatkala malihat Siti Hawa. Nyamannya, jar Nabi Adam, hatiku imbah malihat ngini. Sakalinya kada cukup malihat. Kada cukup malihat. Wa madda yadahu laha, lalu maulurakan tangan handak mamusut lawan Siti Hawa. Handak njapai. Nah, handak njapai wan Siti Hawa. Kada cukup malihat wara tu kada cukup. Baya handak manjawih lawan Siti Hawa. Mah, jar malaikat. Stop, wahai Adam. Walima, jar Nabi Adam. Kanapa maka di-stop? Laqad khalaqahallahu li. Allah kan maulahkan Hawa ni gasan aku. Napa maka kada bulih njapai? Ah, jar Nabi Adam. Kadada pang lah tu dalam hadis, dada. Nah. Ah, tu tambahan nang mangisahkan wara ai. Ah, jar Nabi Adam ngini, inya kan gasanku, napa maka dilarang-larang ngini? Kada, jar malaikat, bukan kaya itu. Boleh pian manjapai, boleh pian macam-macam, hatta tuaddiya mahraha. Pian harus bayar jujuran. Harus bayar duit mahar, hanyar pian boleh manjapai Siti Hawa. Wa ma mahruha, jar Nabi Adam. Apa jujurannya? Tusalli ala Muhammadin salasa marrat. Sampian bersalawatlah kepada Nabi Muhammad tiga kali. Wa fi riwayatin isyrina marrah. Satu riwayat menyebut 20 kali. 20 kali bersalawat. Bah tuntung bersalawat 20 kali, sah. Siti Hawa jadi bini Nabi Adam. Jakanya kita kaitu jua. Jujuran salawat haja. Aku guru ai kada usah jujuran duit, nang manyair haja gin pian sasair cukup ai. Hakun ulun jadi bini pian, pala lain daftar munnya kaitu ada. Cuma kadada pang, kadada nah hakun jujuran salawat tu kadada. Jujuran salawat guru ai ja nukar kalambu pakai napa? Nah, pakai duit nukar. Kada mau basalawat ta guru ai ja. Basalawat di pasar dapat kalambu, hanya mau. Nah, ini tabiat manusia. Bila malihat kada cukup mun kada njapai. Ini sudah tabiat, makanya buhaya rata-rata, buhaya. Malihat mangsa pina patut lo handak nungam haja tu. Itu sifatnya buhaya memang kaya itu. Ya harap dimaklum lah, harap dimaklumi. Jadi mun sudah tahu bibinian ai kami ni buhaya, mun sudah tahu kami ni buhaya, pian jangan mancing-mancing lawan buhaya. Itu nah. Nang ini salah pian jua. Iih, ka pasar basalawar handap. Kaya itu nah, jaka nang urangnya hirang latat kada ja baliur buhaya malihat. Tapi nang ini putih, mancarunung, muha bungas, saraba kancang. Bebukaan nah kaka itu, buhaya, ya buhaya melihat apa kada mencikok liur buhaya. Ini sudah tabiat buhaya nang kaka ini. Jadi makanya harap dimaklumi lah, jangan dipancing-pancing buhaya nih. Jadi mun inya manggatuk lawan saurang, kena tu salah saurang jua, kena lalu ai mangaduakan anu jar, tindakan asusila ujar. Nangapa asusila saurang bahungkar kaitu ya, Pak? Nyaman lah urang maarit-arit saurang bahungkar nang kaitu. Makanya mun kada handak diterkam buaya, jangan dipancing buayanya. Jadi buhaya ni mun dipancing lakas nyambar, tahu kah? Dangar ka talinga. Nang ini ni kamana-mana aurat ditampaiakan, aurat ditampaiakan. Cobalah ditutupi kaitu nah. Sejahat-jahat wanita adalah wanita yang auratnya baru tertutup dengan kain kafan. Itu wanita paling jahat. Lagi hidup kada suah tatutup aurat. Sudah mati, hanyar tatutup pakai kain kapan. Ini wanita nang paling jahat. Adapun laki-laki nang paling jahat, jenazahnya, laki-laki yang paling jahat baru masuk masjid setelah berbentuk jenazah. Lagi hidup ke mana? Ada bisa ke masigit lalu-lalu. Malapung kaum bang, kada suah singgah. Malapung, malapung tu nyaring, liwar nyaringnya di mik curung. Kada mandangar. Kada suah nang ka masigit, kada suah jajakkan batis ka masigit. Makanya kalau sandal pian hilang di masjid, bagus. Yang paling kada bagus, sandal pian kada pernah talihat di masjid. Itu paling kada bagus lalakian kaitu. Naik ke masjid sudah berbentuk jenazah. Naudzubillahi min dzalik. Berarti kada suah ka masigit. Ka mana badiam? Maka kada suah ka masigit. Ni di akhir zaman ni nah masigit, kasian masigit di akhir zaman. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabum minal huda. Masjid di akhir zaman itu megah-megah, mewah-mewah, tapi jauh daripada hidayah Allah. Buktinya, masjidnya ganal-ganal, tapi kada pernah hibak. Urangnya bajamaah dikit bangat. Apalagi subuh, rancak kaum surangan. Mulai sidin jadi kaum di situ 2 tahun, sampai 2 tahun dah. Subuh surangan tarus, dada nang suah mangawani, kadada nang singgah di jalan kadada, urang kampung datang kadada, 2 tahun dah. Bang sidin sorangan, batarhim sorangan, kamat sorangan, sumbahyang sorangan, sampai basalaman sorangan sidin. Ngintu kaumnya nang bubungulan ngarannya. Apa basalaman sorangan, Allahumma shalli ala Muhammad. Jika awak sorangan ja, lawan siapa basalaman? Mauk sudah kaum, mun kaya ini tarus ja kaum, aku lapah jadi kaum. Putar sidin lagu Rita Sugiarto di mikrofon. Putar sidin lagu, "Cukup saja dua kursi," jar sidin. "Jangan tambah kursi lagi di dalam rumahku ini." Wah, lagu dua kursi itu. Rita Sugiarto tidak rela dimadu. Nyata pasal dua kursi ja, ada bulih tiga kursi di rumah. Mun tiga kursi kan ada seikongnya lagi ngarannya. Satu kali kau salah melangkah, ku, apa sambungannya? Kada ingat lagi nah, napa sambungannya lagu Julak Rita nih. Putar kaum lagu Rita Sugiarto, bangunan sakampungan. Nah, ja. Rajin as-salatu khairum minan naum, napa ngini maka dua kursi lagunya. Bangunan sakampungan, bajurut tulakan ka masigit. Sajurut sakampungan tulak ka masigit subuh. Napa kaum, napa kaum, napa kaum, manui kaum. Napanya ja kaum, napa-napa. Itu nah, kanapa sampiyan mutar lagu Rita Sugiarto di mik corong? Kaitu kah urang dalam masjid. Urang di masjid tu adzan kaum ai, kadada baputar lagu dangdut. Hadang ja kaum. Dengarkan curhatanku. Mulai sejak aku duduk di sini menjadi kaum, sampai 2 tahun, tidak pernah saya merasakan sembahyang subuh berjamaah. Kemana kalian? Jar kaum. Ke mana kalian? Apakah kalian ada di rumah atau memang kalian keluar daerah? Ada, kaum ai, jar kami di rumah. Nah, aku sudah capek, jar kaum. Dengarkan, dengarkan curhatan hatiku. Aku capek sembahyang subuh sendirian. Ke mana hati nurani kalian? Di mana kalian meletakkan hati nurani, membiarkan saya sendirian sholat subuh setiap hari sudah sampai 2 tahun? Makanya saya ini capek, saya capek, saya putar lagu Rita Sugiarto. Biar kalian datang ke sini. Oh, kaum-kaum, tidak bisa, kaum. Ini masjid, bukan tempat dangdutan. Pian ini layau sudah pikiran. Camuh sudah pian ni, berarti gila pian ni, kaum ai, mutar lagu dangdut. Stop, jar kaum, jangan mengatakan saya gila. Kenapa kalian datang ke sini? Karena kami mendengar lagu, berarti kalian yang gila. Mendengar azan tidak pernah datang, mendengar lagu dangdut semuanya datang. Berarti siapa yang gila, jar kaum? Kurang labih ha, kaum ai, jar, pada gila, jar. Sama pada gila, jar kaum, baranaian aja sudah. Sama pada gila kaya apa? Putar sidin lagu dangdut sajurut datangan ka masigit. Rajin adzan, dada nang suahnya bangun. Nah, ini anu pesan kepada para kaum-kaum di mana pun berada. Artinya mun lapah mangumpulakan jamaah, sesekali putar lagu dangdut. Biar tumbur sakampungan. Bilanya bamamai, jelasakan di situ baik-baik lagi. Curhat kaum ai. Sesekali ja mutar tu, kada mau hari-hari. Mau hari-hari, nah itu dasar kaumnya nang gila ngarannya. Pahadangan barasihi masigit hari Jumahat lagu dangdut putar sidin di masigit. Nah, itu kaumnya nang camuh. Nah, ini kada nih, sakali sabakas ja mauk malihat kamanaan urangnya. Padahal pahala subuh bajamaah tu paling ganal sudah. Nomor 2 setelah bajamaah sumbahyang Jumat. Jumat tu pahalanya nomor 1. Peringkat nomor 2, subuh berjamaah. Nomor 3, isya berjamaah. Nomor 4, asar berjamaah. Nomor 5, zuhur berjamaah. Nomor 6, maghrib berjamaah. Maghrib tu paling dikit pahalanya, tapi manusianya paling banyak. Itu maghrib. Subuh tabanyak pahalanya, urangnya dikit nang datang. Ah, makanya syukur kita dukung kepada bikers, bubuhan bikers subuhan. Itu banyak diulah di kabupaten-kabupaten, di provinsi-provinsi, diulah persatuan bikers subuhan. Pekerjaannya mengajak kawan-kawan mereka untuk sholat subuh berjamaah. Ganti-ganti masjid, pagi ini masjid anu, pagi ini masjid anu. Apalagi banyak bikersnya, tu rame biasanya pian. Wah, basapida motor, ngong, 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 basapida motoran. Jam 3 sudah berangkat, tengah 4 sudah berangkat. Nah, anu mencari masjid kaya itu. Bagus, gerakan sholat subuh berjamaah. Bagus banar. Ini kaya taklim-taklim kaya ini nah. Bagus. Gerakan subuh berjamaah. Dibiasakan masyarakat kita bangun subuh berjamaah. Karena subuh ni waktunya waktu yang sangat barokah. Bilanya subuh malandau, jar urang tuha rajin rajaki dipatuk hayam. Apa subuh malandau? Nah, bangun ai urangnya imbah sumbahyang subuh guring. Jangan. Nah, kita imbah sumbahyang subuh taklim, ni matahari sudah timbul. Hanyar guring bulih haja. Mun nang imbah tuntung sumbahyang subuh langsung guring, naumus subhati yumna'ur rizqa, kata Nabi. Guring imbah sumbahyang subuh managah rajaki. Biar sugih, jar ulama kita. Biar sugih, tapi maamalkan guring imbah sumbahyang subuh sebelum terbit matahari, tunggu waktunya, kebangkrutan, kemiskinan akan menghampirinya. Makanya tu salah satu amalan, siapa handak miskin, amalkan, diijazahkan amalannya. Siapa handak miskin, guringlah imbah sumbahyang subuh, diijazahkan lawan pian barataan. Ungol banar ja buhannya. Urang guru ai dan diijazahkan tu amalan sugih, ini amalan miskin. Nyaman kalo jah, imbah sumbahyang subuh tu guring. Nyaman basimpudal pian kaya hundang tasingkalok. Nyaman, nah, basingkalok kaya hundang, nyaman. Tapi pang mengakibatkan kemiskinan nang berkepanjangan. Naudzubillahi min dzalik. Nah, inilah di antara taklim kita hari ini. Kesimpulannya, satu, dari kalam Habib Ali tadi disebutkan, ulang-ulanglah pelajaran supaya barikit di otak kita masing-masing. Nang kedua, pilih-pilih kawan, jangan sampai takawan lawan orang nang pemahamannya berbeda, karena itu bisa mengakibatkan kita rusak. Pemahaman berbeda di sini maksud beliau paling utama, bidang i'tiqad. Bidang i'tiqad lah, kalau dalam urusan fikih bebida-bida kadada masalah. Bulih-bulih haja, karena fikih tu ilmunya bercabang-cabang. Ada ulama nang mambulihakan, ada ulama nang kada, ada ulama nang antara tengah-tengah, kada iya jua, bulih iya jua. Nah, itu tu fikih luas. Tapi kalau i'tiqad itu kadada kata ampun. Sekali Tuhan itu satu, tetap satu. Kada kawa dipadahkan Tuhan tiga. Kada kawa. Satu jua guru ai jar, tapi tiga. Nah, kada kawa nang itu. Lain kisahnya. Itu di bidang i'tiqad. Hinggan situlah kajian kita, taklim kita pada subuh hari ini. Mudah-mudahan dapat barokah, dapat rahmat, dapat manfaat, dapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. آمين يا رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sudah tutup.